Noswaith dda i chi gyd a chroeso i'r cyfarfod Cymraeg. Fyddwn ni'n dechrau am hanner awr wedi 5, so chydig o eiliadau i bobl fedru cyrraedd a setlo lawr. Gobeithio bod chi'n gallu gweld y sgrin yn glir. A wedyn ni, fe fyddwn ni'n dechrau rhyw funud wedi hanner ar wedi. So croeso cynnes i chi gyd. Os ych chi yn gallu ffeindio'r chat, nid y chat, sori, yr lle Q&A ar gyfer gosod unrhyw gwestiynau. Felly os oes unrhyw gwestiynau ydych chi heno, fyddwn ni'n gallu mynd trwy reina wrth i'r cyfarfod fynd yn ei flaen a chanolbwyntio arnyn nhw ar y diwedd. Croeso i chi roi unrhyw ymholiadau yn y chat. Iawn, neu fyddwn ni'n ymuno gyda chi cyn bo hir. Noswaith dda i chi gyd. Chi wedi cyrraedd cyfarfod wybodaeth, rhieni blwyddyn 5. Croeso atoch chi yn rhithiol i Fro Edern. A fyddwn ni'n dechrau'r cyfarfod ymhen munud neu ddwy. Felly setlwch lawr. Gobeithio bod chi'n clywed yn glir a bod chi'n gallu gweld y sgrin hefyd, sgrin gwyrdd a'r neges fyna. A fyddwn ni'n dechrau gyda'r cyflwyniad ymhen munud. Noswaith dda bawb, croeso enfawr i chi i noson wybodaeth i rieni blwyddyn 5 clwstwr Bro Edern heno. Alan Williams yn fan hyn, dirprwy Bro Edern, a dwi'n eistedd fan hyn gyda Miss Ceri Anwen James, un o'r penaethiaid cynorthwyol yma ym Mro Edern. Diolch yn fawr iawn i chi'n gyntaf am ymuno gyda ni, cyfle i ni i rannu gwybodaeth gyda chi heno, i chi gael blas ar fywyd ym Mro Edern, cyn fod ni'n gwahodd chi lan i'r safle da ni'n gobeithio yn ystod y flwyddyn academaidd newydd. Lla i ofyn, fi wastad yn gofyn ar dechrau y cyflwyniadau yma, mae Miss Ceri Anwen James yn fan hyn fi yn arbenigraig gyda'r dechnoleg yma, popeth yn gweithio yn eswyth dros ben. Ond beth dwi wastad yn gwneud ar y dechrau, yw jyst gofyn i bobl sy'n mewn gyda ni, os allwch chi weid helo neu roi'ch enw yn y Q&A yn fan hyn, so allwch chi gadarnhau bod chi'n gallu clywed ni. Unwaith mae hynny'n cael ei wneud, dwi'n credu bod Mr Gary Ellis, pennaeth blwyddyn 7 a pennaeth ar gyfer trosglwyddo o flwyddyn 6 gyda ni hefyd. Falle byddai Mr Ellis yn fodlon rhoi neges bach yn y Q&A hefyd, ond os oes rhywun yn fodlon yn ysgrifennu nodyn bach i ni yn gloi yn y Q&A, os gwelwch chi fod yn dda yn cadarnhau eich bod chi yn gallu ein clywed ni, fe wnawn ni ddechrau ar y cyflwyniad mewn munud. Dwi'n credu bod yn neis. Ta beth, Mr Williams, i ni gael gwybod pwy sy'n mas na, felly os hoffech chi weid pwy ydych chi, a pwy yw'ch plentyn ac i ba ysgol maen nhw'n mynd, falle byddwn ni'n hoffi clywed pwy sy'n gyda ni heno. So maen ni'n gallu gweld o'r sgrin, mae nifer y bobl yn ymuno gyda ni, felly croeso cynnes i chi gyd. Bydde hynny'n arbennig. Diolch yn fawr iawn. Nawr, ni'n edrych yn fan hyn. Mae'r Q&A yn agor yn fan hyn. Ni'n edrych am sylwadau fan hyn i gadarnhau fod pobl yn gallu ein clywed ni. Nawr, dim byd wedi ymddangos eto, gawn ni weld pwy fydd y cyntaf i roi nodyn
yn fan hyn i ni yn cyflwyno hyn yn nawr. Diolch yn fawr iawn, Richard Mifsud, yn cyflwyno hyn yn y fanna arbennig. Reit, nawr, ni'n gwybod bod pobl gyda ni ac yn gallu clywed. Fe nawn ni fwrw mlaen gyda'r cyflwyniad ac yn edrych. Os oes unrhyw gwestiynau gyda chi neu sylwadau ydych chi eisiau gwneud, rhowch nhw os gwelwch chi fod yna yn y Q&A wrth fod ni'n symud ymlaen ac ar ddiwedd y cyflwyniad fe nawn ni edrych arnyn nhw a fe nawn ni ateb ac yn y blaen a fi'n siŵr nawn ni ddatrys unrhyw gwestiwn sydd gyda chi. Felly, dyma ni. Diolch yn fawr iawn, Miss James. Arbennig. Ie, felly beth o'n i eisiau rhannu gyda chi heno mewn gwirionedd oedd logo newydd yr clwstwr. Sylweddoli mae lot ohonoch chi yn rhieni'r clwstwr, efallai ambell i berson yn dod o tu allan i'r clwstwr hefyd heno. Ond ni'n ddiolchgar iawn am yr holl waith caled sy'n mynd ymlaen yn y clwstwr, gosod gwreiddiau cadarn i'r disgyblion, iddyn nhw fedru wedyn i parhau gyda'r daith fan hyn ym Mro Edern. Felly jyst dangos i chi fyna yr logo sydd yn symboleiddio mewn gwirionedd, cydweithio agos sydd gyda ni fan hyn yn Nwyrain Caerdydd. Diolch yn fawr iawn, Miss James. Reit, oedden ni'n meddwl byddwn ni yn cyfeirio yn gyntaf at ganlyniadau gyda chi. Yn amlwg, bydd llynedd ac eleni yn flynyddoedd gwahanol iawn gyda asesiadau athro y llynedd yn rhoi y graddau terfynol i'r disgyblion ar gyfer eu cymwysterau ac eleni wedyn ni wedi bod trwy broses trylwyr iawn o asesu ac yn y blaen a yn cyflwyno y graddau hynny i cybac. Felly, trefniadau gwahanol yn y 2 flynedd diwethaf. So, da ni'n mynd yn ôl fan hyn i'r canlyniadau yn 2019, ble dyma'r tro ola i ddisgyblion sefyll arholiadau yn y ffordd traddodiadol a gwaith asesiadau o dan amodau arholiad yn y dosbarth ac yn y blaen. Felly, da ni'n cyfeirio fan hyn i chi gael gweld canlyniadau tygau o'r rhain yn 2019. Nawr, yr Adran Gymraeg, 86 bob plentyn yn sefyll y cymhwyster iaith Cymraeg ym mlwyddyn 11 yn y flwyddyn honno, a 86% ohonyn nhw wedi cael a seren i ec. Oedd hynny lawr ar y flwyddyn cyn hynny, maen nhw wedi bod mor uchel â 89%, ond fi'n siŵr chi'n cytuno, mae hwnna'n ganran arbennig. Saesneg iaith wedyn 73%, eto canran uchel dros ben. Mathemateg 67% yn cymharu yn arbennig o dda gyda ysgolion eraill yn y ddinas a yn y consortiwm. A wedyn gwyddoniaeth eto, 79% o'r disgyblion yn y flwyddyn yn ennill gradd ec neu well mewn cymhwyster gwyddonydd. Felly fi'n siŵr fod chi'n cytuno fe hynna'n raddau arbennig. Ar y dde wedyn, mae'r mesuriadau newydd, a na i ddim canolbwyntio gormod ar hynna, ond mae yna system naw ble mae'r graddau werth pwyntiau, a maen nhw'n mesur naw be maen nhw'n galw yn pwyntiau 9 pwnc wedi gapio. 390 oedd y cyfartaledd ar gyfer bob plentyn yn fan yna sydd yn sgôr arbennig o dda. Wedyn o dan hynny, chi'n gallu gweld y pwyntiau ar gyfer llythrennedd, rhifedd, gwyddoniaeth a y tysysgrif her sydd yn cyfrannu at y cymhwyster BAC. Felly, da chi'n gallu gweld yn fan yna, mae 44 pwynt yn fan yna yn dangos fod ar gyfartaledd mae plant wedi cael gwell na gradd ec. Mae'r 40 yn golygu ar gyfartaledd maen nhw gyd wedi bwrw gradd ec. Chi'n gallu gweld gwyddoniaeth ychydig bach drosodd a tysysgrif her ar gyfartaledd yn bwrw y gradd ec gyda 40 pwynt. Felly nesaf ar y sleid nesaf, dwi jyst yn dangos i chi yn fan hyn, dyma colofnau opsiwn ar gyfer blwyddyn 9 eleni. Mae blwyddyn 9 newydd dechrau ar i cymwysterau lefel 2 nhw nawr cyn bod nhw'n dod yn ôl y mis Medi. Llwch chi weld yn fanna yr amrywiaeth o bynciau da ni yn cynnig yng Nghymru Rhyfel 4, cyfrifiadureg, o'n i mewn gwers cyfrifiadureg wythnos diwetha, a disgyblion yn egluro rhyw bethau codio i mi sydd yn mynd dros ymhen i fod yn onest â chi, ond oedd gweld y sgiliau mae'r plant yna wedi datblygu yn y gwersi hynny yn arbennig. Ydych chi'n edrych lawr, mae Ffrangeg, astudiaethau busnes, daearyddiaeth, twristiaeth, y cyfryngau ac yn y blaen. Ffrangeg yn diddorol iawn eleni, mae gyda ni enw arbennig o dda ar gyfer ieithoedd tramor modern, a mae yna nifer fawr o ddisgyblion yn dilyn y cyrsiau hynny. Felly eleni oedd rhaid i ni gynnig Ffrangeg mewn 2 golofn, achos gymaint o diddordeb yn y pwnc hynny. Mi ydyn ni'n addasu o flwyddyn i flwyddyn, mae'r plant yn cael dewis rhydd
mis Ionawr. Maen nhw'n cael gweithio ni petai nhw'n cael eu dewisiadau delfrydol nhw, be fydde y 3 dewis, ac yna da ni'n edrych ar y niferoedd a da ni'n gosod y pynciau wedyn mewn colofnau ble da ni'n ceisio sicrhau fod gymaint a sy'n bosib o ddisgyblion yn cael y dewis delfrydol iddyn nhw. Yn amlwg, dyw e ddim yn hawdd, mae'r pynciau yn y diwedd yn gorfod mynd mewn i 3 colofn, a maen nhw yn gorfod dewis 1 pwnc o bob colofn, felly mae yn amhosib i bawb cael y dewis delfrydol, ond fi credu newch chi gytuno, mae'r broses yn unfanwl iawn, a fe welwch chi yn fan yna, mae yna amrywiaeth fawr iawn o bynciau yn cael eu cynnig yn fan yna. Ymlaen wedyn, y canlyniadau lefel A yn ôl eto i 2019, y tro ola i'r disgyblion sefyll aroliadau go iawn. Allwch chi weld yn fan yna, mi oedd 75% o'r graddau yn graddau A Sereni Ec, a fe roedd 98.8% o'r graddau yn A Sereni E. A fel ydych chi'n siŵr yn gwybod, mae ar gyfer yr UCAS a llefydd yn y coleg, mae y graddau lawr o A Sereni E yn cyfrannu pwyntiau ar gyfer ennill lle yn y brifysgol. So wedyn am y categoreiddio. Fe gafon ni'n categoreiddio go iawn y tro cyntaf, unwaith gathon ni ein canlyniadau tygau cyntaf yn Mehefin 2017. Ac o'r pwynt hynny ymlaen, fe roedd yn bosib i ni fod yn rhan o'r broses categoreiddio, a bob blwyddyn ni wedi bod yn categori gwyrdd. Ar hyn o bryd, maen nhw wedi gohirio y categoreiddio oherwydd y pandemig, ond fe rydyn ni wedi bod yn categori gwyrdd reit o'r dechrau sydd yn dangos y safonau uchel da ni'n cynnal yma ym Mro Eden. I gyd fynd â hynny wedyn, da ni'n meddwl yn ôl, mae hwn yn teimlo fel amser hir iawn yn ôl. Tachwedd 2017, pan oedd Estyn wedi ymweld â ni ar gyfer ein arolwg llawn cyntaf. Edwch chi weld yn fan yna, y safonau ar yr adeg yna yn dda, lles ac agweddau a dysgu yn rhagorol, addysgu a phrofiadau dysgu yn rhagorol, gofal, cymorth ac arweiniaid yn dda, ac arweinyddiaeth a rheolaeth yn dda. 2 darged oedd ar ddiwedd yr arolwg yna. Un oedd i sicrhau fod y llywodraethwyr yn gwthio yr ysgol tipyn bach mwy, fe roedd y llywodraethwyr yn arbennig gyda ni o'r dechrau, a maen nhw dal yn, a maen nhw wedi bod yn hynod o gefnogol i ni, a y targed oedd i wrth Estyn oedd nhw herio tipyn bach mwy mwyn i ni godi da yn y safonau lan i rhagorol gyda'r 2 categori arall ar y gwaelod yn fan yna, a'r un targed arall oedd i godi y safonau o da i rhagorol, a dyna'r hyn da ni wedi bod yn canolbwyntio ar nawr yn y 4 mlynedd diwetha, a dyna'r targed y nod nawr. Pan fydd Estyn yn ymweld â ni nesaf, da ni'n hyderus iawn mi fydda ni'n codi rhagor o'r meysydd yna fyny i rhagorol. Reit, dwi'n mynd i drosglwyddo fan hyn i chi, mae Ceri Anwen James wrth yn ochr i, mae'n arbenigwraig gyda y maes technoleg, yr e-ddysgu ac yn y blaen, felly dwi'n ofni hi nawr i siarad gyda chi ynglyn â hynny. Diolch yn fawr iawn, Miss James. Ie, sgil yr ymweliad ac Estyn ar ysgol, fel Mr Williams newydd sôn amdano fe gawson ni wahoddiad i sgwennu adroddiad ar gyfer gwefan Estyn yn rhannu'n arfer dda o ran plethu'r dechnoleg mewn gwersi. Rydyn ni'n ysgol 1 i 1, hynny yw mae un ddyfais gan bob disgybl ym Mro Eden. Yn y blynyddoedd cyntaf, roedd iPad yr un gan ddisgyblion mwyn i ni blethu e-ddysgu bob gwers. Bellach, rydyn ni wedi trosglwyddo draw i Chromebooks, felly bydd eich plentyn chi wrth gyrraedd Bro Eden yn derbyn Chromebook unigol, oddi wrth yr ysgol, fai ar sir a llywodraeth ac yn y blaen. Bydd angen talu yswiriant, ond bydden nhw'n gallu mynd efo adre, cwblhau gwaith cartref, gwahanol gyfuniadau o weithgareddau ar hwnna. Ac yn sgil ein gwaith ni yn e-ddysgu, fe gawson ni'n rhestru ar restr EdTech 50 o'r 50 o ysgolion ym Mhrydain oedd yn gwneud y defnydd gorau o dechnoleg mewn ysgolion. Felly ni'n falch iawn i fynd fyna i dir arglwyddi i dderbyn ein heiddiant. Ond, chi'n modd, dyn ni ddim yn gwneud am hynny. A y peth ni fwyaf balch ohono fel Lenny ym Mro Eden yw mae wedi bod yn flwyddyn anodd, a chi'n gwybod eithon ni mewn i gyfnod clo yn sydyn iawn cyn y Nadolig. Ddeithon ni nôl ym mis Ionawr, ond ddeithon ni ddim nôl. Ond ni'n falch iawn i weid, dyw plant Bro Eden ddim wedi colli un wers ers dechrau mis Ionawr.
Maen nhw wedi cael 6 wers fyw ar-lein, maen nhw wedi cael amserlen arferol am yr holl sôn yn y wasg ynglyn â dysgu coll ac yn y blaen, a dwi'n derbyn bod e'n broblem yn lot o lefydd, ond ym Mro Eden does dim dysgu coll, mae'r disgyblion i gyd wedi cael darpariaeth o wersi byw, nhw'n codi yn bore, brecwast, a wedyn ni 6 gwers, amser cinio arferol, a wedyn nhw'n dod nôl ar-lein, a mae rhieni, os siaradwch chi a rhieni plant sydd yn hŷn, bydden nhw'n cydnabod bod nhw'n ddiolchgar iawn am y ffaith bod ni wedi rhoi strwythyr i'r diwrnod a bod nhw wedi cael dysgu di-dor. Ni'n dysgu 6 gwers fel arfer ym Mro Eden, a fe wnaethon ni just parhau wedyn ni i ddysgu amserlen arferol. O ran y dysgu digidol, ni'n wedi bod yn ysgol arloesi, o ran gweithio gyda Llywodraeth Cymru, o ran y fframwaith cymhwysedd digidol, ni wedi bod yn rhan o hwnna. Yn nyddiau cynnar y fframwaith llythrennedd yr rhifedd, pan oeddwn ni'n agor, oeddwn ni wedi gwneud gwaith ar hwnna hefyd. Yn fwy diweddar, mae Alan a Finne wedi bod yn rhan o sgrifennu'r cwricwlwm i Gymru, Finne ar y maes ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu, fel athrawes ieithoedd modern a rhywun sydd wedi dysgu Cymraeg hefyd yn y gorffennol, ond hefyd mae Alan wedi bod yn clwm o'r cwricwlwm iechyd y lles, sydd yn amlwg yn rhywbeth newydd i ni yma yng Nghymru ben Baladur, ond mae hwn yn golygu bod ni wedi bod ar y blaen yn gallu rhoi mewnbwn i'r cwricwlwm, ac yn ei bellach nawr yn mynd i fod yn treialu cwricwlwm newydd ym mis Medi. Ni'n gwneud lot o waith ar hwn, a digwydd bod mae Llywodraeth Cymru wedi bod yma heddi yn ffilmio Clwstwr Bro Eden fel astudiaeth achos ar gyfer i sianeli cyfathrebu nhw mwyn annog ysgolion ledled Cymru i ddilyn yn ôl ein traed ni. Reit, dwi'n gweud wrth y disgyblion, bob tro dwi'n gwrdd â mi, nes i gwrdd â disgyblion blwyddyn 6 am y tro cyntaf wythnos diwetha pan daethon nhw i gyd yma ar gyfer diwrnodau pontio. A dwi'n deud wrthyn nhw, fy hoff llythyren ni yn y iaith Gymraeg yw'r llythyren ec. A mae yna nifer o resymau amdan hynny. Mae yna nifer o eiriau yn dechrau gyda llythyren ec sy'n golygu lot i mi, Cymreicdod, cyfeillgarwch, caredigrwydd ac yn y blaen. A ddim trwy nhw gyd gyda chi heno, mae yna nifer ohonyn nhw, ond un ohonyn nhw sicr a sy'n bwysig dros ben i ni yma ym Mro Eden yw cyfleoedd. Felly fe welwch chi yn fan hyn, mae yna gyfleoedd addysg gorfforol. Ni siarad â'r rhiant pan gathon ni'r canlyniadau tygau mewn, oedd yn deud am ei fab o. Doedd ei fab o ddim yn neud braidd dim chwaraeon pan oedd e yn y cynradd, a fe ddath e lan fan hyn, a fe ddaru athro add gorff gweld dim bach o dalent ynddo fo ar gyfer rygbi. Doedd e wedi chwarae rygbi o blaen, ond oedd e bachgen eitha cloi, bachgen eitha cryf, a fe ddaru e gael ei ddatblygu yma yn yr ysgol, a mae e nawr wedi cael cytundeb gyda'r gleision sydd yn dipyn o gamp. Felly mae wedi gwneud cynnydd enfawr mewn 5 mlynedd. Mae yna bob math o, mae yna badminton yma, mae yna rhwyfo o dan do, mae yna bêl-rwyd, mae yna bêl-fasged, mae athletau, bob math o gyfleoedd gwahanol i unrhyw safon. Da ni newydd apwyntio swyddog rygbi hwb newydd ar gyfer y clwstwr. Wythnos diwetha mae Mr Milsom sydd wedi bod efo ni yn neud y swydd yn symud ymlaen i ddysgu yma ym Mro Eden ym mis Medi. Felly mae yna swyddog newydd yn dechrau ym mis Medi. A chybod, beth oedd yn dod drwodd yn yr hyn, oedd e'n gweud yn ei gyfweliadau, oedd annog pawb o bob lefel jyst i fwynhau ymarfer corff, a dyna'r nod yma. Teithiau, mae yna nifer o deithiau yn mynd yn amlwg, does dim teithiau ar hyn o bryd. Ni wedi gorfod gohirio ambell i daith yn y flwyddyn a hanner diwetha yn anffodus, ond chwa mae yna teithiau wedi bod i Awstralia yma, teithiau sgio, mas i Wlad Belg, i Ffrainc ac yn y blaen, a wedyn Miss James, i chi yn arbennig yn trefnu y teithiau cyfnewid, chi'n brofiadol iawn. Chi moyn sôn dim bach am y teithiau hynny? Ie, wrth gwrs. Felly mae 2 ysgol gyfnewid gyda ni. Yn amlwg mae'r cwbl ar stop ar hyn o bryd, ond ni'n bwriadu ailgydio mor gyntaf â phosibl. Felly mae Caerdydd wedi gyfeillio gyda Nont, sydd yn Ne Llydaw, a mae Nont, mae yna ysgol fyna sydd yn ysgol ddwyieithog Ffrangeg a Llydaweg. Ni wedi cyfnewid gyda'r ysgol honno, Coleg Rwtiliano. Mae ni'n cael croeso cynnes fyna pan byddwn ni'n mynd i Nont, a maen nhw'n dod fan hyn, ac yn amlwg maen nhw hefyd mewn sefyllfa leiafrifol yn Ffrainc sydd yn eitha dyrys
os chi'n gwybod unrhyw beth am hanes y ieithoedd llefrifol yn Ffrainc, a maen nhw'n edrych ato ni mewn gwirionedd am ysbrydoliaeth o ran dysgu yr ieithoedd Celtaidd. A wedyn mae'r ysgol gyfnewid arall yn Grünstadt yn yr Almaen, ar y Weinstraße, Stryd y Gwyn, mae yna wynllanoedd ym mhobman, mae'n ardal hyfryd iawn, a mae'r croeso yn gynnes iawn fyna. Felly mae pob disgybl yng Nghlwstwr Bro Eden yn dysgu Ffrangeg ac Almaeneg. Mae'ch plant chi sydd ym mlwyddyn 5 yn mynd i fod yn dechrau cael gwersi ym mis Medi, felly fe fydden nhw'n cael gwersi Ffrangeg ym mis Medi, fydden nhw'n mewn blwyddyn sy'n dechrau gyda Ffrangeg, fydden nhw'n parhau gyda Ffrangeg ym mlwyddyn 7, a wedyn ym mlwyddyn 8 fydd pawb o bob allu wedyn yn cydio yn yr Almaeneg a'n cael 2 flynedd Almaeneg wedyn cyn gwneud opsiynau tygau. Felly ni'n falch iawn o'r ffaith bod gyda ni 2 iaith fodern yma, a ni hefyd yn ymfalchu'r yn y ffaith bod pawb yn cael cyfle i ddysgu 2 iaith, ac felly yn sgil hynny yn cael cyfle i fynd ar y cyfnewid. A gallen nhw fynd 2 waith. Mae yna 1 Ffrangeg yn rhedeg 1 flwyddyn ar cyfnewid Almaeneg y flwyddyn arall. Felly mae'n ddarpariaeth nad oes ar gael mewn llawer ysgolion erbyn hyn. Ni'n aros i glywed am y trefniadau post-Brexit ynglyn â cyfnewid. Dwi ddim yn credu bod e'n newyddion da, ond fe fyddwn ni'n trial gweithio fe mas fel bod yr cyfle ffantastig yma yn parhau i'n disgyblion ni. O ran y siarad cyhoeddus hefyd, mae yna lot o gystadlaethau ar gael, a mae'r English Speaking Union, maen nhw'n bobl hynod iawn sy'n trefnu cystadlaeth wych bob blwyddyn, a mae yna ddisgyblion yn cymryd rhan yn hwnna, ond hefyd mae yna gyfleoedd i disgyblion i siarad cyhoeddus yn Gymraeg ac yn Saesneg bob blwyddyn, a wedyn mae yna gystadlaethau gwyddoniaeth a thechnoleg fel y cystadleuaeth Fformula 1, a mae Mr Williams nawr yn mynd i sôn wrthych chi am hwnna. Mae'r plant wedi bod yn rasio'u ceir heddiw, dwi wedi aildrydar yr amseroedd y laps a rhyw bethau, felly mae hwnna'n rhywbeth sydd yn boblogaidd iawn. Ydy. Fel Mr James yn gweud, plant blwyddyn 9 heddiw yn rasio ceir draw yn yr adran dechnoleg yn y prosiect Fformula 1. Y flwyddyn cyn diwetha, fe gathon ni fyfyrwraig draw o MIT yn yr Unol Daleithiau draw da ni am 3 wythnos yn dysgu gwersi, yn gweithio gyda disgyblion mwy abledawnus. Mi oedd hi yn gweithio gyda grŵp o ferched yn ysbrydoli nhw, mi oedd hi'n fodel rôl arbennig iddyn nhw. Mae'r adran gemeg yn flynyddol yn mynd lawr i Abertawe ac yn cystadlu mewn cystadleuaeth cemeg yn y brifysgol yn Abertawe. Chi'n gallu gweld y UK Maths Challenge yn fan yna, mae'r adran cyfrifiadureg yn cystadlu mewn cystadlaethau ble maen nhw'n ysgrifennu y codio yma. So mae yna nifer fawr o gyfleoedd i ddisgyblion mewn nifer fawr o feisydd yn fan yna. Ni'n parhau wedyn gwersi offerynnol. Mae yna bob math o wersi yn cael ei cynnal yma ym Mro Eden. Mae yna gyfle i ddisgyblion, maen nhw'n chwarae drymiau, chwarae'r piano, maen nhw'n gwersi canu, chwithbrennau ac yn y blaen. Nifer fawr o gyfleoedd. Mae llythyr yn dod gartre chi ar ddechrau blwyddyn 7 yn codi ymwybyddiaeth o hynny. Cor, da ni wedi cystadlu ers y flwyddyn gyntaf yn yr Eisteddfodau ac yn y blaen, corau, maen nhw'n canu mewn mannau lleol, mi ydyn ni yn cynnal gwasanaeth carolau bob flwyddyn ac yn y blaen, drama eto, mi ydyn ni am yn ail flwyddyn, mi ydyn ni'n gwneud cynhyrchiad yma yn neuadd yr ysgol, nifer fawr o ddisgyblion yn cael cyfleoedd, rhai ar y chwifan, rhai yn y gerddorfa, rhai tu nôl y chwifan, efo'r ochr dechnolegol ac yn y blaen, nifer fawr o gyfleoedd i bawb yn fan yna cystadlu yn yr Eisteddfodau ac yn y blaen, a wedi cael llawer iawn o lwyddiant yn hynny. Yn perfformio yng ngherddiau yr ysgol, sioeau cerdd dwi wedi sôn amdan, Eisteddfodau dwi wedi sôn amdan, mae'r cyngor ysgol wedyn. O bosib nid y rhai, dim pawb sy'n hoffi bod ar y chwifan, ond mae yna gyfle, wedyn mae yna nifer ohonyn nhw, mae gen nhw farn cryf a maen nhw'n cael ei ethol i'r cyngor ysgol. Mae yna fforwm ym mhob blwyddyn, ble mae disgyblion o'r flwyddyn yn cael ei ethol i gynrychioli gweddill y flwyddyn. Mae aelodau o'r fforwm wedyn yn cael ei ethol i fod yn rhan o'r cyngor ysgol, ble mae gan nhw'r lais a maen nhw'n yn bont, os licwch chi, rhwng y disgyblion a yr uwch dîm arwain ac yn dod i drafod gyda ni. Mae yna grŵp newydd ffurfio llynedd, grŵp undod. Fe gododd nifer o ddisgyblion gyda ni fod nhw eisiau edrych ar faterion o gydraddoldeb yn yr ysgol. A maen nhw wedi ffurfio grŵp, maen nhw newydd gyflwyno i'r uwch dîm arwain, maen nhw newydd gyflwyno wythnos diwetha i'r llywodraethwyr, a mae'r llywodraethwyr a Mr Pritchard y Pennaeth wedi cytuno fod nhw yn mynd i gael cyllid a fod nhw'n mynd i gael fynd ymlaen gyda
gyda'r cynllun maen nhw wedi roed yn ei le, so mae llais y disgybl yn gryf iawn yma Bro Eden. Nawr de, Spelling Bee, eich arbenigedd chi fan hyn gyda Almaeneg a Ffrangeg Miss James, na i just gwyddo nôl i chi. Felly mae disgyblion blwyddyn 7 yn ledled Cymru'n gallu cystadlu yn y Spelling Bee ieithoedd rhyngwladol, felly ni wedi cael llwyddiant mawr yn hanesyddol yn y gystadleuaeth hon, drian ar plant. Felly mae'n gystadleuaeth eitha anodd am yn heriol, ond eto mae disgyblion maen nhw'n gwneud yn wych. Sgwad sgwennu hefyd ar gyfer disgyblion sy'n dangos talent wrth ysgrifennu'n greadigol. Ni wedi cael gwahanol awduron mewn ar hyd y blynyddoedd. Hefyd gwobrddi Caredin, fe fydd Mr Milson fel rhan o'i swydd fel cydlynydd gweithgareddau allgyrsiol. Fydd e'n cymeryd yr awennau yn mis Medi ar hwn. Ni wedi bod i'r Steddfod yr Urdd ar hyd y blynyddoedd yn amlwg. Dyw Steddfod yr Urdd ddim wedi bodoli, ond mae'r cyfleoedd yna mewn blwyddyn arferol, a ni'n gobeithio yn amlwg awn ni nôl yn syth i gystadlu Steddfod yr Urdd unwaith mae hwnna'n bosibl. Ac wedyn, Mr Williams, chi eisiau sôn am Brifysgol Met Caerdydd? Ie, da ni'n manteisio fawr iawn, mor agos iddyn nhw yn fan hyn, ymhen y lan, felly da ni'n gweithio'n agos gyda'r Brifysgol yn fan hyn, mi da ni wedi gweithio gyda'r adran seicoleg 3 mlynedd yn ôl, fe weithio ni ar brosiect i wneud gyda iechyd meddwl a ddari hynny arwain at rai o'r ysgol yn mynd allan i Alicante i gyflwyno'r hyn o wedi cael ei wneud yn y brifysgol yn fan yno. Ni'n gweithio ar hyn o bryd gyda'r brifysgol eto, yr adran seicoleg eto, ar y defnydd o seicoleg positif, y defnydd o iaith positif gyda pobl ifanc mwyn i annog nhw a'i ysbrydoli nhw. Mae hwnna yn gynllun sydd yn mynd yn arbennig o dda ar hyn o bryd. Ni wedi gweithio gyda Prifysgol Caerdydd, fe ddaru ni prosiect gyda nhw ynglyn â ysmygu ar effaith ar bobl ifanc. Mae yr Urdd a mae Sport Cardiff yn gweithio'n agos iawn gyda ni yn rhoi llawer iawn o gefnogaeth, a da ni'n cystadlu llawer iawn gyda nhw mewn bob math o gystadlaethau gwahanol. Da ni hefyd wedi ennill gwobrion gyda'r Healthy Schools Network. Da ni'n mynd am y lefel nesaf gyda nhw nawr yn y flwyddyn academaidd nesaf gyda ffocws ar faterion gwahanol yn yr ysgol. Felly mae yna lot o gyfleoedd a plant yn bwydo mewn i'r gwaith yna gyda y rhwydwaith ysgolion iach a maen nhw'n cael cyfleoedd arbennig. Un o'r pethau eraill wrth gwrs, mae Prifysgol Met Caerdydd ddim yn bell o fan hyn, a ni'n defnyddio cyfleusterau nhw hefyd. Felly mae yna gyfleusterau ffantastig fyna o safon arbennig, felly mae yna gyfleoedd i fynd yna i chwarae pêl-droed, a defnyddio cyfleusterau nhw ar y cyfleusterau athletau ac yn y blaen. Felly mae hwnna'n rhywbeth ni hefyd yn elwa ohono fe. Ni'n ddaearyddol yn lwcus iawn o ran y cyfleusterau sydd yn lleol. Wedyn ni o ran gweithgareddau ar gyfer disgyblion mwyabl a thalentog, fel maen nhw'n cael ei galw, mae yna rwydwaith seren i baratoi plant ar gyfer y brifysgol, ond o fewn yr ysgol ni'n mentora disgyblion mwyabl a thalentog, mae yna gyfleoedd allgyrsiol gwahanol iddyn nhw, os nhw'n dangos fel y Fformula 1, maen nhw'n dangos addewid mewn maes arbennig, a ni wedi datblygu GGY, sef Gweithgor Gwella Ysgol, ar gyfer edrych yn benodol ar yr agwedd hon, gwahanol staff wedyn ni yn cydweithio i sicrhau bod yna gyfoeth o brofiadau i ddisgyblion mwyabl a dawnus mewn gwahanol feysydd o fywyd yr ysgol. Iawn, mae'r sgrin chi wedi newid yn sgrin ni ddim, felly dyma ni. Reit, ni gyd ar yr un sgrin yr anghenion ychwanegol. So, Mr Williams, ei basio chi nôl i sôn am yr anghenion ychwanegol. Diolch yn fawr iawn, Mr James. Yn yn rôl i fel dirprwy dwi'n gyfrifol am yr ochr fugeiliol a chynhwysiant, felly dwi'n gweithio'n agos iawn gyda'r adran ADY. Mae yna gefnogaeth i bawb. Mae'r adran yn adran arbennig sydd yn rhoi cefnogaeth penodol yn dibynnu ar beth yw. Maen nhw'n dda iawn yn adnabod anghenion y disgyblion, y pobl ifanc sydd gyda ni yn fan hyn, a wedyn darparu cynlluniau a ymyreithau ac yn y blaen. A chefnogaeth o ddydd i ddydd. Dwi'n meddwl fod chi'n gallu gweld y gair coach yn fan yna. Bydd unrhyw rai ohonoch chi sydd yn rieni gyda ni'n barod, fi'n siŵr wedi clywed amdano coach. Dyna yr enw am yr ardal ADY yn yr ysgol. Fi'n credu fod yr enw yn gweud y cyfan. Mae o'n ardal ble mae yna nifer o blant yn teimlo'n saff, maen nhw'n teimlo'n gartrefus, a dyna'r math o ethos da ni wedi datblygu yn yr ysgol gyfan i fod yn onest chi, ond yn sicr hefyd i lawr yn y coach fel bod y plant yma, ni gyd yn cael diwrnodiau anodd
ar y degau, a chwa weithiau mae jyst angen yr amgylchedd yna ble ydych chi'n teimlo'n saff ac yn ddiogel a ydych chi'n gwybod gewch chi eich cefnogi yn fan yna. Mae gennym ni gwnselydd ysgol sydd yn dod ato ni 2 waith yr wythnos a sy'n arbennig o dda. Rhestr aros hir, a dwi'n credu fod rhan o hynny yw, mae plant yn siarad gyda'i gilydd a maen nhw'n gweithio gilydd pa mor dda yw Elaine y cwnselwr ei gyda ni, a wedyn mae plant wedyn yn ymddiried ynddi hi a eisiau mynd ati hi a eisiau cael cyfle i drafod unrhyw beth sydd yn ei poeni nhw. Nyrs ysgol, yn ymweld â ni hefyd yn rheolaidd, mae gyda ni gweithwyr ieuenctid yn dod mewn ac yn gweithio yn benodol gyda rhai o disgyblion, felly mae yna llawer iawn o gefnogaeth yn yr ysgol. Nawr, llynedd, 64% o flwyddyn 11 wedi dychwelyd i'r chweched, bydd hynny yn cynyddio, 60% y flwyddyn cyn hynny, 64 llynedd. Mi fydd hynny'n cynyddu eto nawr mis Medi. Llynedd fe oedd yna 168 o ddisgyblion ym mlwyddyn 7. Mi oedd hwnna'n dip bach. Y flwyddyn cyn hynny, daeth 180 o ddisgyblion mewn i flwyddyn 7 a dim ond lle i 180 sydd gyda ni. Llynedd oedd e'n 168. Mi ydyn ni'n rhagfynegu ar hyn o bryd, da ni'n edrych ar gyfer mis Medi nawr, ffigwr tebyg iawn, 167 yn credu sydd gyda ni ar gyfer mis Medi sy'n dod, ond mi ydyn ni unai yn bwrw y 180 neu'n agos iawn at y 180 yna nawr yn flynyddol. Yn anffodus, oherwydd Covid yn amlwg fe da ni ddim wneud, da ni'n ymfalchio yn y ffaith dwi'n credu, ni yw'r unig ysgol dwi'n gwybod amdan sydd yn mynd a blwyddyn 6 a 7 gyda'i gilydd i Langrannog mis Tachwedd fel arfer. Mae o yn weithgaredd pontio arbennig ble mae'r plant blwyddyn 6 yn cael dod i nabod rai o'n staff ni a y disgyblion ym mlwyddyn 7, ond yn anffodus ni fydd hwnna yn bosib mis Tachwedd eleni, ond gawn ni weld, fe edrychau ni, mae Glan Llyn ym mlwyddyn 8 yn un arall, gobeithio croesi bysedd nawr ar gyfer y plant sy'n dechrau mis Medi gyda ni, mi fyddan nhw yn gallu mynd i Lan Llyn y flwyddyn ar ôl hynny. Nawr, mae'n braf iawn siarad gyda chi yn fan hyn, ond does dim byd cystal â gweld cyfarfod wyneb i wyneb nag oes, felly da ni wedi penodi dyddiad yn fan hyn ar gyfer noson agored yn yr ysgol, y 4 o Dachwedd yn y tymor nesaf. Da ni wir yn gobeithio fod ni yn mynd i allu fynd ymlaen gyda hwnnw yn amlwg, gan i weld fel mae pethau yn y byd da ni'n byw mewn ar hyn o bryd, ond y bwriad yw i agor yr ysgol lan ar y noson honna. Mi fydd bob adran yma yn cynnal gweithgareddau gwahanol, mi fydd yna lot o'r disgyblion yma da ni'n gobeithio, gawn ni weld gyda cymysgu swigod ac yn y blaen, ond y gobaith yw erbyn hynny bydda ni yn gallu gwaholchi ar y safle a gwch chi flas go iawn, a mae hynny'n amserol achos dwi'n gwybod yr ail ar 20 o Dachwedd yw'r dyddiad cau dwi'n gwybod flwyddyn nesaf ar gyfer rhieni blwyddyn 6 yn neud i cais ar gyfer lle yn yr uwchradd i'w plant nhw. Nawr de, manteision addysg Gymraeg. Mae Cymraeg yn agos i'r galon ar gyfer fi a Miss James a fi credu bob aelod o staff sydd yn gweithio yn fan hyn. Dwi wedi siarad ambell i riant yn y gorffennol yn poeni fod nhw eu hunain ddim yn siarad Cymraeg ac yn poeni o bosib bydden nhw ddim yn gallu helpu i plant nhw. Dwi'n eu cysuron nhw, dwi'n dysgu nawr ers bron i 30 mlynedd, Cemeg yw fy mhrif bwnci a dwi wedi dysgu gymaint o ddisgyblion sydd yn dod o gartrefi di-Gymraeg, ond yn mynd ati i fod yn doctoried neu yn ddeintydd, yn milfeddyg a bob math o bethau. Mae pobl yn poeni'n ofnadwy gyda'r gwyddorau achos mae'n dermau mawr ac yn y blaen, ond o'm mhrofiad i yn y 30 mlynedd diwethaf, mae yna gannoedd o bobl ifanc wedi mynd ymlaen a di llwyddo ar ôl cael addysg Gymraeg a di astudio Cemeg a ffiseg a mathemateg ac yn y blaen gyda ni yn y chweched. Mae'r ffaith fod nhw'n ddwyieithog yn fantais enfawr ar diwedd y taith ysgol. Maen nhw hefyd yn cael y cymhwyster tygau iaith gyntaf, sydd yn amlwg yn gymhwyster ychwanegol iddyn nhw. Mae yna fanteision gwybyddol gweithio mewn 2 iaith. Maen nhw yn gweud fod chi'n pigo pethau fan hyn gynt. Mae yna ddisgyblion fan hyn, maen nhw'n gallu siarad 3 iaith rhai ohonyn nhw. Chi'n gallu gweld pa mor siarp. Mae yna rai fi'n credu, Miss James, wedi'n credu bod yna rhywun yn siarad 4 iaith, yn does? Oes, ond mae gyda ni hefyd y criw yn chweched, oedd pawb, y criw Almaeneg lefel A gyda ni, yn wneud lenni, i gyd yn mynd i'r brifysgol i wneud ieithoedd, nifer ohonyn nhw'n mynd i wneud Ffrangeg ac Almaeneg, a bod nhw'n gallu mynd yn ddwyieithog fel dwy famiaeth felly.
A sicr mae'r ffaith mae dwy iaith i ddechrau yn fantais enfawr wrth iddyn nhw ddysgu'r pethau yna. Ond hefyd, o ran dysgu terminoleg a pethau ar gyfer gwyddoniaeth, mae'r ffaith bod nhw'n gallu dysgu termau mewn dwy iaith yn cynnyddu'r ddealltwriaeth yn aml iawn, a mae ymchwil yn dangos hynny. Bendant, mae yna lu o weithgareddau. Dwi'n credu yn y byd addysg Gymraeg, mae gyda chi'r urdd ar eisteddfoda ac yn y blaen, a dwi'n credu fod yna ymdrech mawr i gymryd rhan yn y holl weithgareddau gyda'r addysg corfforol ac yn y blaen. Felly fi'n credu fod yna lu o weithgareddau mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg, a mae o'n fantais mawr i fod yn yr amgylchedd yna. Nawr de, mae yna gynnydd mewn galw am siaradwyr Cymraeg, mewn swyddi fel da ni gyd yn gwybod, mae fe'n fantais mawr iawn yng Nghaerdydd ar hyn o bryd os chi'n ddwyieithog yn gallu siarad Cymraeg a Saesneg, a fod o'n agor llawer mwy o ddrysau i chi os ych chi yn y sefyllfa yna. Mae yna llwybrau dysgu yr holl ffordd i brifysgol ar gael nawr. O'n i'n siarad gyda cyn-ddisgybl i mi sy'n nawr yn ddoctor yn diweddar, a oedd e'n gweithio fi fi'n credu fod yn bosib nawr astudio meddyginiaeth trwy'r gyfrwng Gymraeg yn gyfan gwbl, neu o bosib yna un uned sydd ddim ond i'n agos iawn nawr, a chybod mae cael y llwybr Cymraeg yna, mae yna nifer, dath y ddoi gyn-ddisgybl i'n gweld i rhyw fis yn ôl gyda'r prifysgol wedi dod i ben am y flwyddyn ac yn y blaen, a'r ddoi yn nhw'n gweud faint oedden nhw wedi elwa o gallu wneud cais am yr ysgoloriaeth Gymraeg, a bod nhw wedi cael arian ychwanegol, a faint oedd hynny wedi helpu nhw yn eu blwyddyn cyntaf nhw yn y brifysgol. Felly mae pobl yn poeni yn aml iawn ynglyn ag addysg Gymraeg, a bod nhw wedyn yn mynd i'r cam nesaf drwy gyfrwng y Saesneg. Ond wrth gwrs, dyw'r cam nesaf ddim angen bod drwy gyfrwng y Saesneg bellach. Mae'r dyfodiad y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, mae hwnna wedi troi popeth ar ei ben. Ac wrth gwrs, mae modd i chi nawr fynd â'ch holl addysg o'r cryd reit drwyddo i'ch lefel gradd drwy gyfrwng y Gymraeg. Reit. Rhieni. Wel, Mr Williams yn o gweud, da chi wedi gweithio ni beth sy'n ar gael i'r plant, beth sy'n ar gael i ni. Wel, chod yn amlwg, byw yn y ddinas, mae yna nifer fawr o rieni prysur iawn yn codi'n gynnar, yn gweithio oriau hir ac yn y blaen, a chybod mae o'n ofid weithiau, chybod pwy ofal sy'n yna i'r plant, fe bod yn helpu rhieni. Felly, lle ni weid, mae'r ysgol ar agor o 7 o gloch ymlaen. Mae'r plentyn cyntaf ar hyn o bryd yn cyrraedd am 4 wedi 7, ond yn y gorffennol ni wedi cael ambell i blentyn yn cyrraedd am 7 o gloch, a mae croeso iddyn nhw wneud hynny. Mae yna staff ar y safle yn barod, fydd yna aelod o staff ar ddyletswydd swyddogol ar ei giat erbyn 8 o gloch yn y bore yn cadw'r llyged, ond mae plant sy'n cyrraedd am 7 yn dod mewn, a maen nhw'n dod i eistedd yn y neuadd ble mae yna fwyd yn cael ei wasanaethu. Mae yna frecwast yna bob bore, maen nhw'n gallu prynu rhywbeth i fwyta, diod cynnes ac yn y blaen yn fan yna. Ar ddiwedd y dydd wedyn, mae yna nifer fawr o rhieni wedi gweud faint maen nhw'n gwerthfawrogi y clwb gwaith cartre. Nawr, ar hyn o bryd, nid yw'r clwb yn cymryd lle oherwydd bod ni'n cael pobl oedd ar y safle yn eitha cloi ar ddiwedd y dydd, a mae gyda ni broblem yn amlwg. Mae'r plant ar hyn o bryd mewn swigod mesur blwyddyn, felly da ni'n gallu cymysgu nhw yn y clwb gwaith cartre. Ond y cynllun yw nawr i ail ddechrau y clwb gwaith cartre cyn gyntaf y bosib flwyddyn nesaf. Mae ar agor tan 5 o gloch bob nos, mae plant yn gweithio mewn ystafell gyda cyfrifiaduron yna, fel bod nhw'n gallu gwneud gwaith ar-lein, neu maen nhw'n gallu eistedd ar y bwrdd a wneud gwaith yn eu llyfrau. Mae yna aelod o staff yna bob nos yn gofalu amdanyn nhw, a mae'r aelod o staff yna amlwg yn gallu helpu nhw gyda tasgau gwaith cartref sydd yn help mawr. A dwi'n siŵr fydd neb yn meindio, mi ydyn ni yn cael y clwb gwaith cartref 4:30 ar nos Wener, fel bod y staff yn gallu mynd gartre tipyn bach yn gynt. Nawr de, cefnogaeth i rieni, o bosib yn sicr, os oes gyda chi plentyn gyda ni yn barod, mi fyddwch chi'n gyfarwydd ar app ClassChat, o bosib falle fyddwch chi wedi clywed rhai o rieni eraill da chi'n nabod sydd gyda plant gyda ni yn barod. Mi ydyn ni'n cofrestru ar yr app ClassChat. Mi ydyn ni yn rhoi pwyntiau clod i'r disgyblion. Da ni hefyd yn rhoi pethau, wel, dwi'n mynd i'n defnyddio'r gair negyddol, ond chod os oes yna broblem yn codi, os oes plentyn heb wneud i gwaith cartre, neu o bosib bod nhw'n hwyr i'r wers, neu bod nhw'n siaradus yn y wers. Mae hynny'n cael ei gofnodi hefyd, achos da ni'n teimlo bod yn bwysig fod chi fel y rhieni gartre yn gallu gweld beth sy'n digwydd. Nifer fawr o rieni wedi rhoi adborth i ni yn deud cymaint haws maen nhw'n ei gweld i erbyn hyn i helpu cefnogi i'w plant nhw, achos mae gennym nhw syniad llawer gwell o beth sy'n mynd ymlaen. Dwi'n cofio pan oedd yn ymhlant i yn yr ysgol, a dwi'n gwybod byddwn ni'n gofyn gwestiwn, be nes di heddi?
dim byd, gyda pwy o neb ac yn y blaen. Dwi'n gwybod pa mor anodd i wi, ond mae cael y wybodaeth yma fel bod chi'n gwybod beth sy'n ymlaen yn ddefnyddiol dros ben. Ie, so disgybl ffug yw hwn. Dyw Chris Aron ddim yn disgybl ymroeden cyn i chi feddwl dod yma. Dyn ni ddim wedi cael disgyblion yn triwantio, felly nid dyw hwnna ddim yn wir. A wedyn ni, dyma enghraifft, wedyn dyma sut mae fe'n edrych, ond mae hwnna yn un disgybl go iawn. Disgybl sydd wedi bod yn gweithio'n galed iawn fel chi'n gallu gweld. Felly, o ran y cefnogaeth i rieni a disgyblion, y peth cyntaf gyda ni fyna oedd yr class chat, a wedyn ni, mae yna sesiynau cymorth amser cinio mewn adrannau, a hefyd mae yna adnoddau i gefnogi dysgu ar y Chromebook. Mae yna bob math o bethau fel, mae yna wefan cymorth gyda ni, adnoddau yn dod drwy class chat, a mae'r holl bethau yma, yr gefnogaeth digidol a cefnogaeth mewn person yna i helpu ein disgyblion ni, eich plant chi ar eu taith drwy'r ysgol. Iawn, o ran y cyfathrebu, ni'n cyfathrebu gyda'n rhieni mewn nifer o ffyrdd, so at Broeden yw ein cyfeiriad ar gyfer ein trydariadau, ni'n trydar yn gyson, felly dyna gyfeiriad trydar yr ysgol i weld y diweddara o ran lluniau, gwahanol weithgareddau, a wedyn ni'n blogio bellach gyda'n rhieni mewn ffordd hawdd iawn yn hytrach na anfon llythyrau ac yn y blaen, ni'n rhoi'r wybodaeth i gyd mewn un lle, a mae'n golygu bod chi'n gallu darllen y cwbl ar diweddaraf mewn un man. Ond hefyd o ran chi fel rhieni, darpa rieni, mae yna wefan pontio gyda ni. So gwefan yr ysgol yw www.broeden.cymru, ond os newch chi roi pontio.broeden.cymru, fe fyddwch chi wedyn yn gallu mynd i edrych ar y wybodaeth benodol ar gyfer rhieni, darpa rieni, gwybodaeth ynglyn â yr holl bethau chi eisiau gwybod, gwisg a blog a cas pensil a chi'n gwybod bws a phopeth arall, mae'r holl fanylion yna ar y wefan pontio, ac oedd hwnna wedi cael ei ddiweddaru wythnos diwethaf yn barod ar gyfer cyfarfod rieni blwyddyn 6, ac yn amlwg mae croeso i chi edrych arno fe'r un pryd. Falle bydd yn cael ei ddiweddaru fe ambell beth yn newid yn y flwyddyn, ond i chi gael syniad o beth sy'n digwydd, mae'r manylion ar wefan pontio blwyddyn 6 i 7. Felly, ceisiadau, so Mr Williams sy'n mynd i sôn am hwn, mae wedi crybwyll y dyddiad yn barod. Do, a dyma ni, chwan, nath ni sôn gyda, jyst eich atgoffa chi, fe siw fo chi yn ymwybodol yn barod y dyddiad cau ar gyfer gwneud eich cais yn fan yna. Dwi'n ymddeheiro mae Miss James newydd pwyntio mas i fi, mae'r flwyddyn yn anghywir ar y top. Felly, di llun yr ail ar hugen o Dachwedd 2021, fi'n gallu gweld fi wedi rhoi 2011 ar y dyddiad, so fi'n ymddeheiro. Back to the future, Mr Williams. Ie wir. Ond dwi'n gobeithio bod hwnna yn rhoi blas i chi ar Fro Eden heno ac yn edrych ymlaen yn fawr iawn at eich croesawu chi yma, da ni'n gobeithio nawr mis Tachwedd. Mae yn gyffroes, mi fydd eich plant chi nawr mlwyddyn 5 yn ymuno gyda ni felly mis Fedi 2022, sydd yn golygu bydden nhw'n ymuno gyda ni pan fydden ni yn dathlu ein 10 mlwyddiant. Anodd iawn credu a gorwyd yr ysgol Medi 2012, anodd iawn credu fod 10 mlynedd llwyddiannus iawn wedi mynd heibio erbyn fydd eich plant chi nawr yn dechrau gyda ni mis Medi 2022. Mae'n deud y cyfan i mi, dim ond un aelod o staff sydd yn gadael ni nawr ar ddiwedd y flwyddyn academaidd hon. Mae'r aelod o staff yna yn mynd i fyw mewn rhan arall o'r wlad, ond mae'n dangos bod y sefydlogrwydd sydd yma yn yr ysgol. Dydy staff ddim yn gadael Bro Eden heblaw falle bod yna ddyrchafiad i rywle arall neu fod nhw yn symud i'r rhan arall o'r wlad. Mae cyn-disgyblion dal yn dod yn ôl i weld ni yn rheolaidd pan maen nhw'n cael y cyfle yn ewedig yn hymor a haf nawr. A mae hynny i mi yn gweud y cyfan. Mi ydyn ni yn gymuned clos iawn. Mi ydyn ni'n ofalgar iawn. Mi ydyn ni'n edrych ar ôl yn gilydd. Da ni'n cael lot o hwyl. Da ni'n credu'n fawr yn hynny. Ond chwarae caredigrwydd, sicrhau bod pobl yn cael cyfleoedd a sicrhau bod yna bobl llwyddiannus iawn, pobl arbennig dros ben yn gadael Bro Eden ac yn mynd allan wedyn i wneud i marc nhw ar y byd. Felly, da ni'n edrych yn fan hyn ar y Q&A a dos dim byd i weld, does dim cwestiynau wedi codi, da ni'n hapus iawn, mae rown i ryw funud bach rhag ofn fo chi eisiau jyst rhoi rhywbeth mewn unrhyw gwestiwn sydd gyda chi yn fan yna, mi ydyn ni'n hapus iawn i ateb unrhyw gwestiynau, ond os oes dim byd yna ar ôl rhyw funud bach arall nawr fe nawn ni weid nos da, a jyst diolch yn fawr iawn i chi am ddod yma i wrando
arna ni heno, ymddiheiriadau fod o ddim yn wyneb i wyneb a fod chi ddim yn gallu'n gweld ni, ond da ni yn edrych ymlaen yn fawr iawn at hynny yn ystod y flwyddyn academaidd nesaf. Wel, fi credu fod o'n glod hefyd i Mr Gary Ellis. Fe lwyddodd o wythnos diwetha i drefnu 2 ddiwrnod pontio gyda holl blant y clwstwr sy'n dod yma ym mis Medi yn treulio 2 diwrnod cyfan yma. Mi oedd na pellhau cymdeithasol, doedd na ddim cyfle i swigen un ysgol cynradd gymysgu gyda swigen ysgol cynradd arall, ond mi oedden nhw gyd yn y neuadd gyda ni, yn eu swigod nhw mewn rhannau gwahanol yn cadw digon pell o'i gilydd. Oedd o'n hyfryd i allu wneud hynny. Mae wedi bod mor hir i ryw raddau ers fod ni'n gallu gwneud gweithgaredda pontio, felly oedd hynny yn braf iawn. Reit, diolch yn fawr iawn. Does dim cwestiynau wel, felly nawn ni weid diolch yn fawr iawn i chi a nos da.